Borithi itura-ini ria Rutara, kaunti-ini ya Nyandarua, nimarethana na Mũnini wa Cibũ uria gwĩkũĩrwo kuhahama kimwiri muruto wa kirathi gia kanana thukuru-ini wa muthingi wa Rutara. Johan Macharia arerikana aretharire thutha wa muingi uria urari na matukuya kuhithukira mucii wake makienda borithi mamuikie ngono. Ucio wakwa ni interdictator last year na interdictator ni undu wa ihitia o tariuria defilement. Turoria atiriri aikorwo nitwira gutena thirikari ri kai thirikari yo iha tondu ciana citu guku nimekunina macibu maya. Nakuo kaunti ya Meru, ahuri a biacara ni marateta undu wa mogoti maria mamangetheire kumana na mitaro ya gutwara mai ma giko iria itari ngunike tauni-ini iyo. Ahuri biacara aya ni moritie thirikari ya kaunti kumathingira marima maya maria marauga macungiririo ni wendia wa cuma cia scrap metal. Tunaleta damage mingi, madhara mingi. Mtu anaanguka hapa anavunjikia mguu hapa, na hata si peke yake, iko mingi sana hii town. Tunauliza kama mheshimiwa wetu ule tulichagua anaweza kutusaidia, kwa sababu tumeangukiwa magari mingi hapa na sisi ni wafanyikazi, karibu kila masaa yote gari zinaanguka hapa. Kuge nakuo kampuni ya East African Breweries ni ithanganitie githomo kia arimi ya muhia kuma mwena wa irathiro ria bururi na Nyanza kaunti-ini ya Meru na Tharaka-Nithi. Itanya ria kampuni ino ni kuongerera magetha ma muhia miena ya Nyanza na Eastern, kuona ina mubango wa kuhingura kiganda kia urugi wa njohi miena iyo. Kampuni ino ya EABL ni igite keheri-ini ciringi bilioni 15 cia kuhingura kampuni cia urugi wa njohi muthemba wa Senator Keg mwena wa irathiro ria bururi, Migori na Kisumu. Arimi aya ni mayukitie urimi uyu na njira nene, makiuga muhia wina magetha maingi gukira mimera ingi ta mbembe. We'll basically be doing initially senator, which requires sorghum. Now the Lake region has been known to grow sorghum but basically for food sorghum. Tumepata elimu ya kutosha. Tukirudi pale sisi pia tutajaribu kuelimisha watu wetu walime. Gerifotra Inoro TV, Geto Wagare wa Jogona.